บ่สมครบชมิบสัวดอลบ่องๆบ่าวๆทั้งอ้อได้กระปุงตุสนาในกรรมวิธีปลื้มสุขภาพบ่ได้กรรมวิธีปลื้มสุขภาพนี้มีการอุปถัมภ์โดยกรมหุ้น EBC กรมหุ้น EBC จะกรมหุ้นได้มีบทพิสูจน์ในโครงการดอสไรสุขภาพนี้คือเชียง 20 ชั่วโมงเชียงกรมหุ้นได้มีจำแนกดังกรุบกร้อนเชียงกรมหุ้นได้มีผลิตภัณฑ์กรุบกร้อนบทพิสูจน์จำแนกดังผลิตภัณฑ์ บ่ใบนั้นรวมគ្នាสําคัญนะบ่บ่าวบ่าวบ่าวบ่ามันอาจอดมวยหน้าบ้านเด้นะบัดปิสาวจําแนกดังผลิตภัณฑ์บ่าจุนกาลយើងមានบัดปิสาวទៅក្នុងខ្វះផលិតផលเนาะអញ្ចឹងយកផលិតផលប្រឈិតប្រឈៀងទៅដោះស្រាយវាពិបាកវាអត់ជាណាអូចុនកាលមានផលិតផលក្នុងខ្វះចំណេះដឹងចំណេះដឹងនឹងចំណេះដឹងពីសុខភាពហើយចំណេះដឹងពីផលិតផលឡើងទៀត ឃើញទេ បាទចំណេះដឹងនឹងល្អអត់ចំណេះដឹងអូវលអត់ល្អអន់ពីផលិតផលនឹងពីសុខភាពនឹងក៏អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងសរុបរួមទៅវាអត់អាចអត់មួយណាបានទេបាទតាមបទពិសោធន៍ហ្នឹងគឺថាពិសោធន៍ទៅអត់អាចអត់មួយណាបានទេត្រូវតែមានទាំង 3 ហ្នឹងព្រមគ្នានឹងសម្រាប់អ្នកដែលដោះស្រាយសុខភាពបាទហើយក្រុមហ៊ុនភាគច្រើនដែល មានទូនីតិក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពដោយប្រើផលិតផលនោះគឺថាភាគច្រើនជាអ្នកលក់ធម្មតាបាទអ្នកលក់ធម្មតាដល់អញ្ចឹងទៅការដោះស្រាយវាមិនបានជោគជ័យទេណាឥឡូវបងបងប្អូនណាបើមិនបានជោគជ័យកន្លែងណាពីកន្លែងណាមួយនោះសូមអញ្ជើញមករកក្រុមហ៊ុន EBC ក្រុមហ៊ុន EBC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ 256 ផ្លូវលេខ 150 ខាងក្រោយមន្ទីរពេទ្យប្រកាសសមាជិកចម្ងាយ 250 ម៉ែត្រ តេតតងទូរស័ព្ទលេខ 02 98 11 25 015 08 98 11 25 088 លេខ 8 98 11 25 បាទក្នុងនោះមានហើយណាមានទឹក Telegram មានអីមក complete បាទអធិស្ឋាន បាទហើយជាទូទៅក្រុមហ៊ុន EBC យើងតែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹងណាបាទសំខាន់ណាស់ចំណេះដឹងហ្នឹងបាទអត់មានការយល់ដឹងពិបាកហើយចំណេះដឹងហ្នឹងគឺអ្នកដោះស្រាយក៏ត្រូវតែមានហើយអ្នកដែលឈឺហ្នឹងក៏គួរមានបាទអាចមានច្រើនក៏កាន់ល្អតែបើថាមិនបានទេក៏ដឹងខ្លះខ្លះទៅកាលណាអត់មានចំណេះដឹងពិបាក បបាក់យ៉ាងម៉េចតាំងពីការថែទាំតាំងពីការតមចំណីអាហារតាំងពីការយល់ណាជួនកាលអត់យល់វាអត់មានជំនឿណាហើយបើយល់ហើយមានជំនឿណាហើយដល់ពេលអត់ជំនឿប្រើបន្តិចបន្តួចស្រួយស្ដាំឈប់ទៅអូមិនត្រូវទេណាអញ្ចឹងណាដូចថាវាខ្វះភាពជឿជាក់ដល់អញ្ចឹងការប្រើមិនម៉ត់ចត់អញ្ចឹងបានថារឿងចំណេះដឹងសំខាន់ ហើយជឿត្រូវទៀតអាចំណេះដឹងហ្នឹងហើយបើអត់ចំណេះដឹងជឿខុសបដោយបាទជឿរបៀបដូចថាខ្វះបញ្ញាណាបាទអញ្ចឹងចំណេះដឹងសំខាន់ណាបងបងប្អូនបាទហើយក្រុមហ៊ុន EBC យើងផ្សព្វផ្សាយបាទផ្ដល់ចំណេះដឹងហ្នឹងតាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube បងបងប្អូនវាយចូល YouTube ដោយប្រើពាក្យថា EBC ពន្លឺសុខភាព EBC នឹងជាភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាពណា EBC អង់គ្លេសអញ្ចឹងទៅឲ្យដកឃ្លាទៅអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាពបាទហ្នឹងគឺវាយទៅឃើញហើយណាចំណែក Facebook យើងមាន 2 មួយឈ្មោះប៉ាងលីហើមួយទៀតឈ្មោះប៉ាងញឿនប៉ាងញឿនអក្សរខ្មែរប៉ាងលីហើអក្សរអង់គ្លេសណាអក្សរឡាតាំងអញ្ចឹង Facebook មួយណាក៏បានចំណែក Page មាន 3 page នឹងមាន EBC ពលិសុខភាពនេះ 1 ដូច YouTube អញ្ចឹងហើយ page មួយទៀតឈ្មោះប៉ាងលីហើហើយ page មួយទៀតប៉ាងលីហើ EBC បាទអញ្ចឹងមាន 3 page ណាមាន 3 page ហ្នឹងហើយទូរស័ព្ទ 3 ប្រព័ន្ធបាទអញ្ចឹងតំណាក់តំណងមកមួយណាក៏បានណាបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាការជម្រាបជូនរបស់ខ្ញុំបាទហើយឥឡូវនេះសូមបន្តទៅភាគបន្តទៀតថ្ងៃនេះគឺភាគទី 36បាទពីម្សិលសាម 5ហើយថ្ងៃនេះ 36 ប្រធានបទនឹងអាចកំបាំងរបស់ស្ពីរូលីណាបាទហើយអាចកំបាំងរបស់ស្ពីរូលីណាយើងនិយាយទៅដល់រឿងទឹកនោមផ្អែមបាទអញ្ចឹងជាចំណេះដឹងចែកជូនបងប្អូន
bà đầm bay xoay yul nẹ chư cái đây nẹ toàn chư cái đây có cù yul đây ai bà nẹ chư chăm bạch tao yul đúng không ai bà nẹ toàn chư thế yul là hơi tao vô về cung tài chư thế mình yêu mình chạm đâu bà mình thay to mấy cung tài chư đấy à nó về chỉ riêng bạch thò mà chia đây nẹ na có đâu thì ao cho mình thái chư đôi cái nè bà bà chẳng a cầm băng ở boss spirulina ní chia ca sắc sắc sao chiếu đời crom vượt chạm mình đất nâng crom nẹt vượt chia sắc chia pon để cái bàn chấm nai pe đòi tốc đọc pram chân năm mới đâu và đầm bay xoay như rô ở khơi thả tớ spirulina về biên ạt thạp là giáo dạng nà và chẳng ai chơi tam đan chỉ một khi bạn đại chia đầm nang crom đi bị gì bạn đi cứ chia spirulina để bạn đọc tạm bài thọ mà chiết nó không bằng tật prai nấu bát tê kế đó nấu nấu bát tê chả ở nước miền đông bình dịch cô miền đông Africa bát tê Ethiopia nè miền bát tê chả ở ấy đấy cứ chia cả đầm đọc bài thọ mà chiết để cái vô bụi về mặt đầm ấy và bụi về mặt đầm đầm bay đòn nấu cạp cột cung chia lẽ cả nã ăn trà chiết bị pro tạm đọc bài thọ mà chiết nó cứ cột cung toàn thế mà hay mà giang tiết cắt ta là máy của chiếc này mũi đai đối với cả đám đọc bài thọ mà chiếc này bài bộ chiếc sát trong nước này kê riêng cho mà nà máy tầm trâu hết bằng cách xa để chiếc bằng bón bàn lọ tiền mà đấy bà chân đang khi dùng chiếc bệnh chún hãy đi cứ chiếc phần lật tập hợp bà phần lật tập hợp spirulina mà ca spirulina mà ca này việc xong chênh bì rút cái chiếc spirulina xa rai spirulina nâng mũi hơi việc xong chính vì mơ mà ca nó mùi thiệt mà nâng spirulina mà ca mà ca nó chui tôi lơ cầm lắng chui cầm lắng chui cầm hay ấy nó khi bạn nâng thua ca thật bài nè lục ất và mình quen đôi spirulina đấy vừa spirulina vừa chỉ lẹ cái nào sau chưa điều on trả chiết tại mà đong mà ca có khi ông nâng chuẩn bị chun đấy và lỡ nó chui tôi đòi mà quẹt thằng nôm phải em sân tam ở với đây là prai còn bàn sắc xa sau chưa điều bọc vô bằng hai màu chọc này nâng khi ông bạn nâng tập lọc màu gì về đường mạc cả khá đầm bay bọn bọc bốn bốn càng chỉ điểm càng cho bạn đó và chẳng chọn bàn phần lớn tập hoa lọ ó màu pi prote chapon bất bạc cắt chapon đi chapon bất bạc cắt cứ spirulina mạc cả bọn bọn bốn bốn để chọn bán xong chơi bà tầm nẹt tầm nông nè một căn cầm hôn ABC bà hay là những bạn xong chul tục hiện và to thì mà non đắp hiện thì sam sấp bầm môi hiện thì sam sấp bầm môi đấy này dây từ đó rương được nôm phải em hay có rụng lực tích tớ bộ phim sa lăng ban bình vô lời rương được nôm phải em nắng lúc nẹt prai còn ban phải chạy nhưng ban có bỏ prai phải vô và thay em lười nắng hay rụng lực là quên tích ba chừng ngư tật nôm phải em nâng chia chừng ngư giảng mạch hay sầm khăn bồng phất mu là hai đại cả chân dân mơ cả lệ mơ tật nôm phải em nâng tích bằng bọc một ổn đó ba chia tu tấu mà nuôi dưỡng từ tuôn tiền là hà từ tuôn tiền là há bọc một ổn đằng ấy đó hà nó ngồi miền triệt bài triệt cỏ bà chết bài chết cò nắng nè hay nâng phải chơi xem nắng thò mặt đá về miền là chết cò nâng tàu ạ chẳng cặp bè nè nên để cặp bè nè cái đấy dùng hộp chồi cho mất cặp bè việc cân là xà chết em nắng chết cò nâng cả đói xà chết em xem cả đói nè bầm lấy bị cặp bè nâng chồi tục nóng sờ sài chìm nè cái đấy bom lạnh bị cặp bè nó chôn tàu nóng sờ sài chìm à bà nè score nóng sờ sài chìm nè chẳng bom bom mới cơ nhé nè rụp hiệp nó là score nè bà nè score còn tay score nâng vía mình đâu nóng lăng tê vừa score nâng vừa trâu tay nom chén tàu cắn nè tàu cắn sạch đồng score nó tàu nom chén tàu cắn sạch đồng đấy đầm bay ấy đầm bay đốt phải chết và cái tham ở bồn còn đấy xua thằng này norm score này nè nè bà nè norm score đó chết sấy mà
nè nôm score nó cứ insulin nè insulin nè cái nè ba insulin nè nôm score chắc insulin nó bị chèn tại đây ạ ba bị chèn chỗ cái nông sai chiêm được cái này chứ nó hào thạc insulin cái nè ba hãy insulin chắp vô score nè nè rupi nè chắp vô score nè đập bấy tụt đốt bị chết nó cái nông sạch đồng ba chắc bong bong bồn bồn mới đấy hãy nè nãy nè bị chèn insulin cứ lùm pè nhỉ bà lồng pê nhé, đội snowboard nó cũng cao cái pé nhé, nên hà thà lồng pê nhé nè, đội snowboard nó cao cái pé hà thà lồng pê nhé, thế đấy, bà nâng về miền tour này tí và tránh ăn xử lý nâng, đầm bay ở ăn xử lý norm score tập đốt bị che nông sạch đống, nông chia lại cả khoáng chia lại cả sạch đống chia lại cả thảm, bà đầm bay bậc cao tham một pull, bà chẳng score nó cứ chia nẹt bậc cao tham pull, bật đấy score nâng cứ thao về mình mấy đâu không sai chiêm nâng tế cứ về thâu norm chênh tạo đôi chiều môi nâng phụ angelin chiếc nẹ nghe norm chênh tạo đột bạch chết nóng cao sạc sạch đồng mà ấy à lỡ dừng dây bị lỡ chết score nóng chiêm lỡ chết score nóng chiêm về mau bị angelin về ọt cực nè bà angelin nóng chiếm về ọt cực Obama đã score mà rồi nè thì hóa nè nông chiếm score mà rồi anh chẳng viết thở ca ấy viết thở ca insulin mà rồi đấy à lỡ insulin nó ban mà rồi ấy ban tập 80 nè insulin ban tập 80 ban tại 70 ấy chẳng ta anh chẳng norm score tới viết off và norm score tới viết off và Obama tập mà rồi ban 80 norm tập 80 chẳng sao mà thấy thế này hay bờ insulin miền ta 70 norm score tới 70 ban tại ban là 70% nó chẳng đâu sao 30% không sao sai chiêm tiết angelin nó miền ta 60 norm ban score ta 60 đấy chẳng à score không sao sai chiêm nó cứ sao 30% tiết cái đấy mà chẳng 30% bù chỉ mua à score cha đại này đại đại miền sáp không sai chiêm thòm đá không sai chiêm miền score cho lo pi cao sấp nó pi 70% từ 100 đọc là nó score miền sáp đó bà score cha hay là score tham mây chồ tới thay bị lừa nè chẳng nó mà nó tranh tử ấy đó chẳng tới yu tới về insulin về chạy thật qua tử bà dừng lên tháng năm rồi ngay lên tháng năm trâu nó đòi sao về miền insulin thò mà chuyện đâu có nông luôn nâng tranh bị lục về nhá miền sập hơi thế chẳng tháng năm chưa đạt trâu thôi còn là ngày nào mui đây bà ngày nào mũi đài angelin không luôn nó càng là thoi tàu thoi tấu thằng nắm còn đặt lên tàu hãy đặt lên tàu score càng tàu lên không sai chiêm ơi bà chẳng angelin khoa nó đòi xa ấy đòi xa tay lùm bên về bờ chân nhọt cục chẳng hãy bán nấu không cô ca tự nôm phải em nè mu là hết đại cao chìm ngư tự nôm phải em rứa cả hà thà lơ chiết score từ bốn hà thà lơ chiết score đi bà mu là hết để cao chìm ngư lực chiến score nó đòi xa thì mỗi khoa angelin nè và angelin vọt cục cái đấy hãy angelin vọt cục về mau pi lùm pè về mau pi lùm pè nó vượt sáu ý miền này ta cao sẽ ca là bao lùm pè nó vượt sáu ý vì ở ai phải tranh bàn đấu xa để chiến môn angelin đang bàn thì cái đấy hãy cao sẽ ca lùm pè nhưng miền trang tiết miền phục vụ islet of Langerhans phục vụ beta cell alpha cell ấy tiết đấy bà chẳng à nâng cứ mua là hai tỷ mùi nè để lơ chiết score nồng chiêm hay lơ yu tư à lơ gì bị lơ tại sao càng là score lơ từ bông tay tôi mà ấy nữa lơ căn để lơ yu tư của tôi họ thà chul căn khai căn nằm tới dưỡng ở lăng luôn này chẳng càng là score về lăng nén đúng không bảo về lơ lăng nè nó không sai chiêm á score về lực lăng vô mình tên bà sẽ score ông mà là chỗ 7 rồi buồn rồi chẳng hạn thì hóa đó và 7 rồi buồn rồi chẳng tớ là nó ngủ tờ lực đó thân chẳng ấy vì vô à nâng và lực 7 rồi chẳng tớ buồn rồi chẳng tớ nế ấy tờ lực chẳng cứ miền này thả và miền này thả cầm hấp score nó cứ bớt vô nế bớt vô chiết tức bị sạch đồng nó bớt vô chết tức bị sạch đồng nó bị sạch đầy đem xem xem đảm bây ấy đảm bây nôm score để lớn nâng ôi vào hô chôn nóng nó tầm rong nôm ôi nôm chênh mau sạch score
hay nè bùa sùng biết cầm hấp nó mới tiền vô à nó chết thoa mà chết chết thoa mà chết cả là lượt đó bảy buồn rối về nó chặt đầm nôm chả hay mua là hay để nôm chả ăn mau pi cầm rắt score nó không chiếm về chả ăn pi cả cả là cầm rắt score không chiếm một lượt lục pi về nôm ở tiền vô chết à chết tức á ba chết tức tức đại đại dân hôm nâng phóng thoa mà nát tức đâu còn cuốn về miền trời về nằm miền được cục cái này tao chết sập hết rồi này đang cài vẫn cứ tức vậy đấy mình chẳng cứ tiên vô chết tức nâng hô châu không được sai chiếm đập bay norm score nâng ở việt thoi còn ở việt đâu căng còn ở việt đâu nay bay không được sai chiếm nâng và cả năm đâu không nay bay không được sai chiếm nâng về phải chôm nâng cá kèn bể đồn rứa cột đạch ta sai chiếm ít xin xin vì bố viết thơ tục đó bể đồn ba tiếp tục đo bệ đốm của bà bổ mùa score về này bị lùm hồ chiêm miền bảy hà cái đấy giờ chẳng nôm tới về thu sùng biệt nè nó chỉ thoa mà chết rồi bao riêng cài những về thời cài chẳng nè chẳng ví dụ bà công ta bàn về tiền vô chết tật nó cũng mấy score này bảy nó ở tận nào rồi ba hay đừng tiếp tục bệ đốm ai sẽ slap liềm tầm bệnh gọi cho bà đây ba đấy chỉ mua là hại chẳng hỏi bán ca cao chỉ người từng đồn của em về miền mù là hạt mùi nắng cứ đầu xá té qua ăn sờ lên hay qua ăn sờ lên máu phí lùng bên việc xào nữa hay cao nào việc qua ăn sờ lên khăn tới khăn tới score căn là lần tới phủ ăn sờ lên nắng norm score oh nữa đầm bay tụt đọt phải check nóng nữa chia lì ca khánh nắng chia lì ca sạch đồng cái đấy hay hay chôn tụt đó chấm nốt nắng mùi tiền sầm nô xua thà hết ấy ban mình đâu cả từng đồn của em nó quật sôi cầm lăng mu là hết được sôi cầm lăng đôi sa score về tốt đốt để chạy không sạch đóng nó bị bàn tay nên đấy thò mặt đá mình đâu dám khăng đôi sa score người ta ấy đo score về tốt đốt để chạy không sạch đóng bàn tay nguyên cầm lăng bị nào bảo thế này à nó ngay chầm lời tôi đừng sầm nô xua thà mách ban mình đâu cả từng đồn của em sôi cầm lăng đấy đôi sa mu là hết trận mách ban mình đâu cả từng đồn của em nó quật quạt nôm chăn anh nó đối ban bị vô mình chẳng mu là hết để nôm chăn đôi xa cầm hấp score tiền vô chết tức và tiền vô chết tức vì điện cài này đấy đập bay bớt vô chết tức đang cùng hô score nó chồ được không chồ được không tụm răng nôm này đấy đập bay ở nôm chèn ở máu bị thu sủng tiền đấy và anh nó chè cái hạt thải dồn là cắm này điện cái để về thôi cả bà ớt miên nè nà tàu bà chia viên đấy bà nà riêng cái về thư càng chẳng chia thò mà chia nà natural mechanism of our body nè bà chỗ tôi xùm nua thay em tiết thả hãy ấy bà nè cao tượng nôm bà em khôi tùm rong nôm khôi tùm rong nôm đôi xa cầm hạp score mấy nhắc ạ bà cầm hạp score cho đàn bếch chẳng ạ score cho đàn bếch nâng ấy để việc tục bầm plan sẽ xài chiêm tùm rong nôm chiếm với rốt trôi thùm răng nốm hay không chiếm với bên score hay là score với khắp bếc vì mình tôi bằng play nhà xài chiếm thùm răng nốm cái đấy hay là dù khai chân nắm khô chả thùm răng nốm nâng bắt đầu đạch là xài chùm rõ nâng lùi wall xài chùm rõ nâng lùi wall vừa cầm hạt score nâng với đôi crop sạch chân hay đó là tôi sắc ta xài chùm rõ rồi bỏ tầm răng nôm mà đong tịch nâng đầu bên score lại của bé nhé ba nâng cái là chập khôi tầm răng nôm rồi sa cầm hấp score lại càng bé nè chân mà nâng khôi tầm răng nôm rồi sa chân họ mua là hai đây đây mà nút cắt lơ chiêm hay nâng chụp người bị đốm rồi sa score cầm hấp score nó một càng nâng ấy biết tàu bom plane ta say chiêm nâng mà lòng khôn nâng ấy nè mà tua khôn nâng ấy ta say chiêm bị đốm ta say chiêm ấy chẳng à ca cơ chỉ ngư bảy đô à ca cơ chỉ ngư lơ chiêm à ca cơ chỉ ngư khôi bộ quan chiêm rốt ní miền kịch phật tì miền kịch phật tì đấy nụ cười để dướng mình bán thay tóm với ai bán trầm trâu đấy chẳng hãy bán khi ông bán lực là ở dồn về rương tự nộp ai em nâng cái đấy bà chẳng tự nộp ai mua là hết đời sắc qua ăn xà lìn nâng chìa mù là hai tỷ bùi mù là hai tỷ bì nì mù là hai tỷ bì chuôn cao tiết tệ tôn đừng ăn xử lý miền cục
bà insulin ọt bánh hà tế miền cực. Bọn tại, ca để cắt tức nôn phá em đi đôi xa tế ấy, đôi xa tế cầu sẽ ca sẽ đóng nâng chia lý ca khánh bỏ chăng nâng insulin. Thế đấy. Vì ai miền chăng tiết, miền cả rần này nâng cứ ai mùi mùi đại. Bạn là bởi dân phía chả là mùi là hai tì mùi nâng chả là cắt tức nôn phá em nâng. Là mùa hai tỷ mùi, phần nào à nâng tượng nộp án chạy bay chỉ pi thế đó, anh ấy mùa là hai thế đó, à tượng nộp án bên bên là phổ phê tỷ mùi phổ phê tỷ pi, à dừng dây đi phổ phê tỷ pi, và nào phổ phê tỷ mùi nó còn bên khâu khné đấy còn là thang, việc tẹt tông tâm đang là riêng ô tô immune gì đâu, riêng xe mùi tiệt, việc khôi lồng pe được kia, đó, mà anh ấy cao chụp buộc mình quên, à dụ buồn phải làm chăn nằm ấy cao, nhạc là cồn ngày đang cao nữa. Tức nông bài lúc này. Còn là lớp chôn đó là rương mù là hết nè. Để score lực nông chiếm nè. Mù là hết thông trường kế. Phía rồi chân trường kế cứ khóa insulin. Insulin đọt cực. Còn tới về miền cả rần này. Bà miền cả rần này. Ông mà làm rồi ấy. Này nè cao tùm nộ tức nông bài một phê tì pi nâng. Trường cáo về ai miền buôn pram phía rồi. Buôn đọc phía rồi ấy chẳng đấy nè. Để riêng cái nó cứ thập bạch chăng lên insulin, riêng cái sầm đau từ lưỡi cầu sẽ sẽ đóng, nâng cầu sẽ khánh bạch chăng lên insulin. Thôi mà đã cầu sẽ đóng cầu sẽ khánh như vậy thấu bao lâu ạ? Bà vì thấu từ tua score, nó ấy insulin norm score đột đột bạch chăng, à cầu sẽ khánh nhà cầu sẽ đóng á, nếu vì thấu từ tua score, bà thấu từ tua score chẳng. Còn tới pe khá vì ở từ tua score, bà pe khá ở từ tua score. Anh trong video chun bong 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 chỉ điểm chẳng lưu việc bắt tầm bóng bắt ắt ao này anh chul máu ắt ao này anh norm score chul máu cái đấy anh đi hơi đại nè chủng niên thực nộp ám ban lực làm thá cứ chỉ chừng ngứa khôi propon sầm dầu và khôi propon sầm dầu biết thật khôi propon sầm dầu nó cứ miền này thá propon riêng cái nó về lấy đã trầm trầu. Cái này lên đau trầm trâu. Chắc ca đau trầm trâu. Này ca bằng chuyện có cứ cao ca sạch đông nếu bảo bảo. Cao ca khánh nó chia ca khánh nếu bảo bảo. Bảo ở insulin norm. Score tập đất là lâu lên bảo. Lên bảo cái đấy. Bảo đeo thì họ ta mà rồi. Ê chúng ta bảo bàn lọc phía rồi. Mà phê phía rồi. Vì muốn mà rồi bảo ta mà rồi là lỡ ọt đi. Và hãy dân xùm nó xua và to. Đánh và to rương. Sự thám ích bằng cao sẽ sạch đông cao sẽ khánh những bạch chăng insulin. Đây là vì môn mình thua bạch chăng xóa nữa. Đó. À lúc bay tới chưa bạch chăng. À này hơi. Chú tập đó cầm lẹt cả nạn này cả thầy tóm nữa ạ. Nó chia cả ta chạm bạch nô. Bà phải vui dương ọt bàn thầy tóm vi à. Dương ọt bàn chỉnh châm cao sẽ khánh cao sẽ sạch đông. Rôm tiền cao sạc mà riêng cài nâng áo ý bảo vật tấu bảo cả đầy tê. Dương bảo lên, dương túc cháu. Cao sạc nâng áo ý bác bòl chứ môi xa thịt kỳ mí. Áo ý bác bòl chứ môi nâng xa thịt bốl. Hơi túc mình áo ý à hà trầm trấu. Ta áo ý viên ưu tê đôi chân nét. Vì chạp đám đã khóc bảo cả đầy chẳng ảnh. Thế nế. À, nâng chắc đôi đôi mình đủ mình nè để dân mình ban bảo riêng con trao dân chắc dân ở ban bảo riêng ở ban ở châu sả lá chắc vẫn đau cho mỗi mình đủ khối nè để con trao nó một thọ thọ mà đá thọ mà chết và cao máu thà con cháu thở cổ rút mà phúc mà đai thở thai to mà phúc mà đai rô si chỉnh châm mà phúc mà đai à lớn đi xếp à con nâng lên châm phúc mà đai bằng plan nhưng phúc mà đai vào đầu nè lên đập vào đầu cái nhé anh nó có khóc thoa mà chết chẳng chẳng nay cao sẽ cá sạch đông cao sẽ cá khánh để việc thuốc bớt ôi ăn sẽ lên nôm score chôn tốt đập chạy sạch đông là tí nóng có việc đà khóc rồi cả đấy vô dương ọt bán ọc rung với biện thả ọc rung nó cứ bắt đầu xa để chạy chân châm cực rồi nè cầm ôi miền chết bốn cầm ôi miền chết kỳ mỹ bạc bỏ về cái này dương ọt bán thầy toàn. Đôi chân này à, cả ta thay tôm nó chia cả ta sầm khăn á. Mình mẹ đôi kê này dây ta, ô, ta thay thử ấy. Nè, ta chưa thử ấy. Bà, bộ nâng sợ ta phụt sợ phô sợ cả họ nóng ai. Bà, nâng chưa mà đăng tế. Nè, có bần tay lẹ cả nạ vụt chia xa.
bất bất cất đại cái bàn sắc xa sao chứ điều máu cứ khi bạn bằng há chứ ấy vì ạc mình ở quay đây khâu đấy vô cầu sẽ ca bỏ dưỡng việc trâu ca xa là chết trình châm lọ lọ vô mà nụ dưỡng rồi nấu bưng ai ta lỡ cầu sẽ ca rộp liên cao tăng tác bà công ta bàn cầu sẽ ca rộp liên cao nâng miên sốc của biếp lọ mà lại dưỡng nâng ta tàu vì xa mà nà màu đấy kế đấy à nâng dưỡng ở dưỡng phong ở dưỡng chăng phong bà dưỡng bằng dưỡng lên bà chăng nâng sở rộp sạch rương mà quên thả mu là hai đại cao tức nôm phải em lư gọi là lư chiết score từ bốn hai là lư chiết score sân và lư chiết score yu yu bằng tức nôm phải em đòi xa tại tì mũi qua ăn xử lý tì pí ai nâng cao sạc nó bật chăng nâng ăn xử lý cao sạc sạch nôm cao sạc khoai nhắn lắm bật chăng nâng ăn xử lý chẳng mu là hai pí nâng ai đấy để nôm ói cao chìm ngư tức nôm phải em hai đôi chân này hơi bán nét nè chúng liên tục đâu phải để dây thao viên chỉ người khôi phục bọn sử dụng và nó bỏ riêng cài cái đấy chẳng thật cài tầng mũ lắm cả đọc sáy thật cài tăng phi lông bên nó thử nó thử thử chù chù thử đo xa để chết bóng bóng ở group cho căn lông bên phù à lông bên nó có chiếc cao sơ cả đấy bá cao sơ cả beta cell alpha cell ấy sẽ trông cao sơ cả đây là việc thật ca xa để chết bóng họ chấm này cao sơ ca khăn cao sơ ca sạch đồng ấy có cao sơ ca đấy cái đấy đại viết thời ca xa thì trên trình trăm một cục đầm bay cài với ở đá pro cái đây lần vinh hay dương cài toán là o dương ai chia nè là môn mà sao dương cài mình toàn tế đó là cao sơ ca nó về vậy là cao sơ ca nó về về error mà rồi phe rồi giá là nó lên cài cả đây lên cài cả đây đập đầu rồi tụt đó là về error mà rồi phải rối lấy cài cao đó cao sạc lùng pe nhất có chăng đấy tụt rồi việc khôi mà rồi phải rối ấy lùng pe khôi chẳng xong á nó lấy cài cao đó à nó đối chừng người từng đồ bài một phải tìm mùi chăng và tay bà thật từ bốn là dương dương đăng viết cài bán à nó dương miền sừng khâm chia là vinh nè không cả đây từ bốn á đấy tại dương thử dương viết hay thử ọt mốt hay thử miền chừng này đăng không cả cài đối chừng bạn phải dương chăng bà mình chẳng thấy ăn nghề đi ăn nghề thì chẳng nên cứ chia phía tì xàm sập phần mũi khi bạn tôi cả phần dừa phần nắng hay tam bích phần dừa mà đòn hả hết tại chẳng bằng hai nhỏ bàn lủng ắt hỏi bỏ bỏ bốn bốn bàn dừa nè bà mình chẳng thấy bà nè nè cái nông cà dừa nắng bà chẳng nên kê phần dừa cái nông đi thà just as gasoline is necessary for the running of an automobile. Ai tam bất hời á đó. Thà đôi đài bình xăng chân miền lẹ cả nát. Chạm bạch. Xem rạp thua ôi rụt dồn núp. Rụt tổng mục bàn. Số thu. Đôi khi nịa đáy. Chia sẻ. Đôi khi này đấy, thả đầm bay ở dương, miền sạc cầm ở phía bán, riêng cây đồ bỏ dương, trâu pra-pra-sco, nâu khăn chiếm, đầm bay đờ túa chìa bệnh sang. Cái này, bà này là sco khăn ông chiếm dương, nâng à nâng chìa bệnh sang đầm bay đọt bệnh chai sạch đó mà. Nâng sco đẹp tục nâu khăn ông à há, trâu lạc đô tư chìa tùm rung bài bọt sco đầm bay chôl tục khăn ông sài chiếm. Ấy trâu đất chính chún tục group này tạo hòa điện cài. Sầm rạp score ni, đầm bay cột cung tham một pull để dương trâu cá, viết trâu tại chôl tục nông sạch đống, hơi nâng chia lại cả khánh, để stock tục từ nước nâu tì nốt đầm bay đốt bạch hè, chia tham một pull. Angelin đào tua đo sầm khánh, nâu nông đầm nào cả ni, bạn đi ta Angelin nè, đặc nòm, đặc nòm, chẳng bật qua Angelin, vì ọt ai nâng đặc nòm score bàn tì, ở group thì chẳng score chết là lợi. Ở chung cáo Angelin nâng group đấy. Tại à cao sơ ca khlanh à cao sơ ca sạch đông nó ọt bờ. Nè, nâng có miền tiệt. Ọt sroup á. Bà chẳng nâng phải vô lại ná. Bà. At any rate, diabetes is a state of insulin deficiency. When insulin is insufficient, it becomes very difficult to break down
the glucose and convert it to energy. When that happens, our body breaks down fats or protein instead of sugar to fill the demand for energy. Thus, diabetes is not just a metabolic disorder with reference to the sugar alone, but rather is a metabolic disorder which encompasses the role of the fats and protein also. The representative symptom of diabetes are high level of blood sugar and glucosuria, sugary urine. At any rate, diabetes, tu bay yang na ka dao. Tức nôm ám cứ chia sập hiếp nây cá khoa ăn xù linh. Nếu tức nôm ám cứ chia sập hiếp nây cá khoa ăn xù linh. Vậy đấy. Mà chẳng là đang đang sử dụng tới thao với chia bánh vì chia cá khoa ăn xù linh chia sẻ. Và chia sập hiếp nây ồ chia sẻ nây anh có hó mà chia sẻ không đồ vô pointer bò nên một bên mà chia sẻ phép này các khóa insulin cái đấy và nâng ạ nâng tự nộp ám đó và nộp với đây insulin nâng viết group viết miền ca lùng 3 nâng nộp nông ca bằng bike score hay cài bài viết tàu chỉ tham một bộ cái đấy bây là insulin ở group viết mình nộp score viết mình nộp score tàu bằng bike bản à chứ score với trẻ con không chiếm ấy, ông mà ta thử nom chênh mà rối với nom ba là hai sáu rồi vậy thì họ giống đó, à chứ với sol hai sáu rồi, chỉ mua à score chả nó còn miến, à score thay còn miến, đấy, với trẻ ta lớn ngày buồn mà đưa giống hút hút mà hai rồi ngày, mà ngày bay pê, chắc à hai nó bao giống nó score ấy, miến bài miến ấy cái đó ôi tập lớp trên trường có, pin có à nó sẽ score ấy. Mà play chơi của em nó có score, à bài nó có score, nó à xem tiết mà cái nó có đặt nó có score đấy, và nên trong trong bị chạy chun bong bong ôn bàn chỉ điểm trắng đó, trắng pel đây về admin ăn xử lính, trắng cứ bia bỏ ba cái nông ca này, bỏ bay score nữa, ai cài play chơi tham pull, nấu pel đây riêng đi cắt lớn, riêng cài là bỏ dưỡng chập đầm bỏ bay nè cái đấy chập đầm bẩm bay khắng hơi nâng pro rước có protein chùm nuốt score đầm bay bẩm pin sẽ cái tàu cá nó phải lật chật tham một bồn cái đấy anh nói bây giờ score nó cứ thả riêng cay nó vừa bẩm bay à khắng nhá ba bẩm bay à khắng hơi nâng à protein nó chùm nuốt score vừa thoa mà đá về thử bẩm bay score đấy phần đầu bây giờ score chúng về thử cá prakhlanh protein nè để miền sập nữa à ba đầm bay bầm pin sẽ cái tàu cá và cần tham một cái đấy chẳng hỡi ban bờ sân dương vật đảo á du du tới cứ tha off khlanh nè off khlanh bị khnông khlúa nè khlanh lò lò nó off vì phù riêng cái về thử cá prakhlanh nè chẳng hỡi menu đại ca chỉ người tự nôm em nó sạch pro off khăn off protein nó không nông sạch đông năng ba sạch ở này anh kia đấy vừa vừa off protein vừa off khăn nè đại chẳng vừa anh nó riêng cái vừa prà khăn prà protein năng chuyển nuốt score ấy prà tích you tới nó sạch năng cứ pro sạch đông năng ở miền thì bà nẹt từng đồn phải em đang ăn miền sạch đồn thì đó tìm một phật bà đòi xa ấy đòi xa riêng cái về prà bà prà protein prà khánh đang đòi chấm với sweater scom tới bà mình dù mình chập á sọ cả lỗ tới sọ cả lỗ tới đấy anh nói cái này chụp ảnh ha chẳng hỡi dương thời vô rồi chụp ba bởi mình vô thế à nó cứ bà ơi xem mẹ nẹt cả nâng nâng xem em đẹp cao bà bà mình dốt lắm nên chẳng bàn kêu chia bà dốt lỗi bóng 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 bàn chìa chẳng hạn giờ mơ mới nè thà nộp bê là rương đi cao lắng rương đi cao lắng rương khoa score nâng ạ để tập đột bà chê nâng ạ
Vua Angelin vì ọt cực, chẳng vừa qua sổ. Chẳng riêng cái nâng prao prao khlánh hay nâng protein đâm bấy tuột chùm nô sổ, đâm bấy bằng cực, bằng cực sức đầy trâu cá, prao chỉ tham một bụl. Ôi bà thà riêng cái nâng thờ cá tham một bụl mà rồi. À lâu là sổ, cá bằng bấy sổ nâng bàn ta hốc sắp rồi đi, chẳng qua sai sắp rồi tiết. Bởi bà 60% dân thua cao ạch cao đi, dân ọt cầm lặng, dân là vơi. Bà dân ọt ai thua cao nghe ấy đào hạ bàn, thua hình tịnh tịnh bàn. Chẳng đồng bây ở riêng cài mùi ní viên bởi bất tư là ồ. Vì miên cầm lặng bởi lèng mò muốn. À nâng riêng cài chập đồng đốt khlánh. Đốt khlánh, đốt protein nó không sạch đúng. Nế, đồng bây bởi cực nó 60% nó. Bởi cực 60% và bắt bóng nó. Ở bên bàn mà rồi phía rồi. Cái đấy. Đầm bây riêng cài nó vừa rút tổng mục bàn. Bịp đôi chìa thà lá nó thấu cả sẵn. Bịp ní thấu xìm riêp. Bà, vừa thấu cả sẵn mà rồi lít. Thầm đòi bà rồi lít thà 20 lít. Bà, bây rồi thà 30 lít cho. À lâu sẵn nó về miền tài 25 lít. Nhưng chẳng về rốt ạc đo là rốt ạc đo là xìm riêng ạ. Thì hò dẫn á. Về thầu ca pram lít tiết. Nó vậy thầu pram lít tiết. Chẳng à pram lít tiết đó thầu vô lùi cho tình ạ. Mà thầu đại sư cua thầu miên lùi tình ạ. Thì hò dẫn á. Nó đâm bây bậc cục. Nó bậc cục ca thua đâm là ơn ạ. Ôi là nâng tạc đo là xìm riêng. Bà. Đôi khi nông luôn dân chẳng đây. Càng là dương ọt miên tham một bộ cục, tham bộ dương thảo ca mà rối, lâu miên là học sập bị score nâng, đại đột bị chê, bán. Nên chẳng riêng cái thử bảo bạc khlánh, bảo bạc protein, đâm bây bộ cục sai sắp rồi. Hãy đó là bảo dư tâu, khô à sạch đông khô à khlánh đông khô luôn ọ. À khlánh là ọ lọ khô luôn nó khô ọ. Hãy mình dương ọt khlánh có ọt bán, thử tầm miên. Nghe đấy. Và mình khlánh không chiếm ấy đó. Mẹ khlanh nông chiếm, khlanh nông sạch đông á. Để riêng cài vô tập ra hết á. Chân protein nông nông sạch đông ấy nâng. Bạch bằng ổ chân mà nuôi hít skôm tâu, skôm tâu, mơ tâu. Mà nuôi cái con này cái lệch tâu, skôl đang tâu. Nên đi tự nông bài mà. Nó đòi bê là cầm rất để cái mơ bị krau tâu, skôl thay dân tự nông bài. À nâng chỗ đòi cầm rất mùi cua xòm ơi. Bà thà sạch nông măn thế à. Nâng cái mơ toàn đang đòi mơ skôl. Bạn ấy đôi bù dô chân thà. Càng là dù tớ còn là mới cái đăng ấy, đăng được nụ bà ai bắt à. Bà, sạch về pro, sạch về ọt nền. Ây, cầm lăng chưa là với á, dưỡng chưa ọt cầm lăng. Ây, mình ọt mấy bờ score về ọt cục, làm bệnh đốt bị chạy phóng. Nghe đấy. Bà chẳng đang chụm nốt để chọn bởi dưỡng chung, nế. Thus, diabetes is not just a metabolic disorder with reference to the sugar alone, but rather is a metabolic disorder which encompasses the role of the fat and protein too also. Hãy đưa chị hỏi, tức nông bà em, mình mến khoắn tê chìa ca khôi bà bọn xìm dốt để tiết tôn tâu nâng score tại ai nụ tê. Nó, bọn ta, viết chìa ca khôi bà bọn xìm dốt để ruộng miên tu nị ti là bọc lánh nâng protein phong này. Cái nhé. Bà tức nông bà em về chăng ạ? Bà, vì mẹn tệ tôn tà rương khôi bà bọn xìm dốc rương score thế vì tuôn tì bọc khlánh hay nâng protein nâng á. Đại vì thấu đọt đầm bây bà cục á. À chẳng vì khôi chả năng tiết. Bà khôi chả năng tiết. Nè. Hay khôi khlánh khôi protein khá nông khá luôn á. Ồ hả nâng tạc đọt tớ với ồ hả. Bà, ồ. Chẳng hay bàn rương rau smoke smoke nha. Tức nô bà em đi mẹn rương lên sao chế bọc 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 bọc. Thế ta miễn cao bằng bởi giặt hay thay toa mẹ hỏi. Bà chẳng rốt sinh nhà đại bằng hai nhà khơi này chúng người tự nông phải em nó cứ cầm rách chết score là ngập bùa. Hay nâng tự nông miễn chết score. Cái nế. High level of blood sugar and glucosuria. Glucosuria nó cứ thà sugary urine. Nế. Bà này thà tự nông miễn score ngập bùa. Bà chẳng là nâng tự nông phải em ơi. Từ bốn về lực chết score đó là dù tới về tận nộp ảm đòi xa ấy được trong bàn lực là chẳng thả cầm hạp score khăn nó với tiền dù chết tật
bà tiền vô chết tật bị riêng cái đồng bây bùng hồ score chánh bị sử dụng chiếm ấy công tập bán vì tiền nhân tế à nó thò mà chết bỏ riêng cái bà công tập bán vì tiền nhân dân kèng bị đông sạp bắt ơi bà score là bây buồn phàm rồi nó khôi phần này bắt ơi nè khôi phần này đôi xa tận lộn bán đôi xa chân đấy đó khôi phần này tức đọc bạc này này là bài ấy nó cứ đó dạ tôn tôn nâng rương tận lộn bán nâng đời sa score tao bốc khôi à nè tao say bạt phne nhau đó nên tao đọt bạt phne hay là khôi phne nghịch phne đời sa tượng đồng bài em nó cứ miền trời nè tại bờ phne làng bái à nó có viêm trăm bạch tượng đồng bài em có làng đây đời sa về miền là cầm ra tao say nắng về sắc á về sắc chân thì thật bỏ chân nhà nè bờ phne làng bái thật bỏ chân ok nâng phải dồn chun bằng bằng phần bản triệt đấy dồn bán rồi đó khi ông mặt lươn bán ấy vừa thử phải dồn lùm ăn chẳng on an empty stomach the glucose level in the blood is about 0.1% meaning 100 milligrams per deciliter but when the glucose level increases much beyond this the glucose is discharged into urine. When on the contrary, the blood sugar level drops, glycogen which is stored in the liver is broken down into glucose, released into blood and then sent to all parts of the body to be stored in the muscle tissue until it eventually is burned off to make energy. The liver synthesizes excess glucose to polysaccharide like glycogen and store it for just this purpose. Bà là dân đập mà quét nó tiết. Cái gì? Thà nơi có bẹt được tê. Nơi có bẹt được tê ở toàn hộp ấy lầm láng đó. Cầm rách score. Nơi không chiếm cứ phải hai chiếc xôn chạch mùi phía rồi. Smile nâng 100 milligram khănông 1 decilit. Bà, à nâng kì bàn smile bà hai là bà nâng. Bà hai là bà nâng kì kì kết bì chả lọ. À nâng kì kết trầm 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 bì chả lọ. Bì chết sắp rám tâm 100 đọc. Bà nâng kì vô 100 mà. Bà, dường ta xôn chạch 1 phía rối có bán. Dường bà bìa ta 100 milligram có bán. Nà rứt kì chết sắp rám milligram tâm 100 đọc milligram. Bà, khănông 1 decilit nâng. Chẳng kì vô cùng rưu bằng năng ná. Bạn thấy nụ phê đại cầm rách score ní cao ơn lạng. Chả ơn lơ bì ní. Nế chả ơn lạng lơ bì mà rôi milligram nữa. Bà, bạn thấy nụ phê đại cầm rách score ní cao ơn lạng. Chả ơn lơ bì ní. Lơ bì ní nâng lơ bì mà rôi milligram nữa. Người đấy. Nụ phê đại cầm rách score nó còn lạng chẳng ạ. Nế. Score ní. Có trâu bán phải chênh chôl tục nông tự nồm. Cái này đối bán phải dựa mấy chân á. Cả nà score nó phải trả ơn phế cứ thật bằng hô chôl nông tự nồm. Nếu phế đại tôi tự bình nè. On the contrary. Tôi tự bình. Nếu phế đại cầm rách score nông chiêm thả lẽ. Nè. Glycogen which is stored in the liver. Score. Glycogen nó score đấy. Score nông chiêm cái hào glucose. Hay bà score đài stop tục nông thắng cái hào ta glycogen. Tại phía xa khám ai dứng. Score score ta mùi đằng anh. À khá nông xây có score. À score. Score toàn rung lý hào ta sugar. Bà. À chẳng. Phía xa khám ai hào score ta ngọt nữa. Chọn à score nâu ta na cả đó. Dừng dễ ta score ta ngọt. Né. Chẳng xa bà toàn nông này nâng đó. Tha nơi có bẹt tế, cầm rách score khăn ông chiếm cứ phải chia xôn chạch mùi phía rối cứ smile 100 milligram khăn ông mùi decilit. Tại bởi dân dây chia chân lót cứ chất chất rám tấu mà rồi đọc. À nâng cứ khăn ông chiếm mà đủ dân vật đôi kia đi. Và nè khá là có 100 tấu, nè khá là 100 đọc máu, nè khá là có cao sấp chân tấu, nè khá là có tiếp một phút chất chất rám. Ấy ta lẽ đó chất sấp, học sấp ở nâng ọt bán này khóa score. Ương xe anh tiết à. Chìm ngư khóa score tiết à. Bà chẳng
ប៉ុន្តែនៅពេលដែលកម្រិតស្ករនេះកើនឡើងហួសពី100មីលីក្រាមហ្នឹងបាទកើនឡើងច្រើនហួសmuch beyond ណាច្រើនហួសហ្នឹងចង់និយាយថាដូចជា160 170រយអញ្ចឹងណាបី100អញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងស្ករនេះត្រូវបានបញ្ចេញចូលទៅក្នុងទឹកនោមផ្ទុយទៅវិញនៅពេលដែលស្ករក្នុងឈាមនេះធ្លាក់ណានៅពេលស្ករក្នុងឈាមធ្លាក់ ស្ករដែលត្រូវបានស្តុកទុកនៅក្នុងថ្លើមក៏ត្រូវបានបំបែកចូលទៅក្នុងស្ករក្នុងឈាមហើយបញ្ជូនចូលក្នុងឈាមហើយបន្ទាប់មកផ្ញើបញ្ជូនទៅគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់នៃរាងកាយស្តុកទុកនៅក្នុងសាច់ដុំណាជាលិកាសាច់ដុំរហូតដល់វាទីបំផុតត្រូវបានដុតប្រឆេះដើម្បីបង្កើនថាមពលឃើញទេបាទអញ្ចឹងហើយថ្លើមហ្នឹងអ្នកស្តុកទុកអាស្ករដែលលើសលុបពីម្សិលយើងបាននិយាយ ថាស្ករលើសណាយើងអត់អូវហូបអាហារមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃក៏មិនស្លាប់ដែរណាដោយសារអីបានអញ្ចឹងដោយសារតែថ្លើមវាបញ្ចេញអាស្ករដែលសគួរទុកហ៎បាទដើម្បីបង្គ្រប់ការខ្វះខាតហ្នឹងឯងណាអញ្ចឹងថ្លើមហ្នឹងជាអ្នកបញ្ចេញឃើញទេណាអញ្ចឹងបានតែនេះជារឿងមួយដែលយើងគួរតែយល់ដឹងដែរណាបាទអញ្ចឹងអ្នកស្ដាប់អត់ទាន់ឃើញទេ នៅពេលដែលស្ករក្នុងឈាមធ្លាក់ស្ករដែលត្រូវបានស្តុកទុកក្នុងថ្លើមត្រូវបានបំបែកទៅជាស្ករក្លូកូសហើយបញ្ជូនចូលទៅក្នុងឈាមបន្ទាប់មកបញ្ជូនទៅគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់នៃរាងកាយស្តុកទុកនៅក្នុងជាលិកាសាច់ដុំរហូតដល់ទីបំផុតវាត្រូវដុតប្រឆេះដើម្បីបង្កើនថាមពលថ្លើមធ្វើការសង្យោគស្ករដែលលើសលុបនេះណាទៅជាពូលីសាការាយណា ពូលីសាការាយហ្នឹងគឺដូចស្ករអញ្ចឹងដែរនិយាយចំថាស្ករហ្នឹងឯងណាដូចជាគ្លីកូជិនស្តុកទុកសម្រាប់គោលបំណងនេះណាអញ្ចឹងអ្នកដែលបំបែកណារក្សាទុកចម្រាញ់ទុកស្កដែលលើសលុបណាគឺថ្លើមហើយការចម្រាញ់ទុកហ្នឹងគឺដើម្បីអីដើម្បីសគួរនៅពេលណាស្កធ្លាក់ក្នុងឈាម បាទស្ករធ្លាក់ក្នុងឈាមព្រោះអានឹងវាត្រូវតាធ្វើម៉េចឲ្យវាតុល្យភាពបាទន័យថាបើ100ប្រមាណឧទាហរណ៍110ដប់អញ្ចឹងរាងកាយមួយនឹងអញ្ចឹងវាត្រូវ110វិញបង្គ្រប់មកវិញអញ្ចឹងបង្គ្រប់ហ្នឹងអ្នកណាម្នាក់បញ្ជូនគឺថ្លើមណាបាទបើបាន110ដប់ក៏ត្រូវធ្វើ100 5 100អីអញ្ចឹងទៅទៀតហ្នឹងណា100អីអញ្ចឹងទៅកុំឲ្យធ្លាក់បាទ Thus, glucose is supplied by liver and consumed in muscle tissue. And when both supply and consumption are in balance, the glucose in the blood maintain normal value. Nếu biết là score, chia sẻ mình nếu biết là hết được chứ này បកប្រែខុសហេតុដូច្នេះហើយស្ករត្រូវបានផ្គត់ផ្គង់ដោយថ្លើមហើយបានប្រើប្រាស់នៅក្នុងជាលិកាសាច់ដុំនៅពេលដែលការផ្គត់ផ្គង់នៅពេលដែលទាំងការផ្គត់ផ្គង់និងទាំងការប្រើប្រាស់មានភាពតុល្យភាពគ្នាណាកម្រិតស្ករក្នុងឈាមគឺរក្សាកម្រិតធម្មតាឃើញទេបានន័យថា អាប់គុតគងអាប់ប្រើប្រាស់តុល្យភាពគ្នាបានន័យថាប្រើប្រាស់ហើយមានគុតគងប្រើប្រាស់គុតគងឃើញទេអានឹងតុល្យភាពគ្នាអញ្ចឹងប្រយ័ត្នប្រើប្រាស់ហើយអត់មានការគុតគងអានឹងរឿងហ្នឹងរឿងហ្នឹងឬក៏ណាចេះតែគុតគងទៅប៉ុន្តែអាការប្រើប្រាស់អត់ប្រើឧទាហរណ៍ថាឥឡូវស្ករក្នុងឈាមអត់បានប្រើទេហើយអាថ្លើមវាចេះតែបញ្ចេញទៅចេះតែប្រគុតគងទៅ ណ៎អញ្ចឹងវាកោកោអាស្ករហ្នឹងកំឡងតិចម្ដងតិចម្ដងតិចយុគកើនឡើងកាន់ច្រើនគេណាអញ្ចឹងពាក្យថាការផ្គត់គង់និងការប្រើប្រាស់តុល្យភាពគ្នាចង់និយាយថាប្រើក៏ប្រើផ្គត់គង់ក៏ផ្គត់ប្រើដប់ផ្គត់គង់ដប់ប្រើ20ផ្គត់គង់20ណ៎ទីហោះអញ្ចឹងណាអានឹងតុល្យភាពគ្នាហើយណ៎អញ្ចឹងស្ដាប់ឲ្យតាន់ហ្នឹងថាហេតុដូច្នេះហើយស្ករត្រូវបានផ្គត់គង់ដោយថ្លើមហើយនិងប្រើប្រាស់ក្នុងជាលិកាសាច់ដុំ នៅពេលដែលទាំងការផ្គត់ផ្គង់និងទាំងការប្រើប្រាស់ក្នុងឈាមរក្សាតម្លៃធម្មតាណារក្សាតម្លៃធម្មតា In diabetics, however,
this balance is destroyed. The rate at which the blood sugar enters the muscle tissue is lower and the blood sugar level rises. The cause of this is an inadequate functioning of insulin. Đáp ở cái đấy. Thằng nó không chừng ngư tượng nộp ám. Tụ bây giờ nào cả đói. Phép tôi là dạ phép đi trâu bàn bóng phai. Nó ạch ra. Đề có chôl tục không chia lệ ca sạch đống miên cầm rạch tiệp chiến. Hơi cầm rạch có cần tại càng càng lắng nó không chiếm. Mù là hết này bánh hà này cả lắng. Cứ đòi xá mục nghĩa insulin mình cực rõn. Nè, cái đấy. Thôi mà đá mà nụ dương. Mà nụ dương đã cao tự nụ phá em. Vì ca pra. Score. Ca pra score. Hơi nâng ca cực cuốn score với tôi dạp hiệp cái này. Obama thả lời dương pra mà anh. Hà sập, đọc cực cuốn với hà sập đại. Hãy đòi nẹ tưởng nộp ái mà à phép tôi là dạp phép khá nê rồi viên nẹ rồi viên ca cốt cung nâng rồi viên ca prasco nâng vì ọt tôi là dạp phép khá nê bà nê à sco chô tâu không sạch đóng tạch prasco hãy đó là cốt cung của chả ơn cứ nế ở dâm cốt cung dân hô bà hạ bầy pêl hạ bầy pêl buôn pêl nạc là chẳng ca cốt cung sco nâng buôn đòn đó hãy đòi chô tôi không sạch đóng tích này chẳng thương mạch bản nữa thương mạch tôi dạp hiệp cái nhà cả ớt cột cung tràn tại ca pra tịch nó ngay nhạc từng nôn phải mình chẳng bà nít chỉ rưu mối đại tàu bị chạp nà cái nế bà thà cột cung xây xinh lôi cạc tràn chạy tịch đó nó không ấy lõ còn ta cột cung score tràn hay pra score tịch nó khô thật nặng. Nói chẳng bằng từ chỉ tự nụ bà em đằng anh. Cái đấy hãy nè ở tự nụ bà em cái tôi là dạp hiệp cái này. Cột cùng mà rối, bà mà rối. Nè. Vậy lý sao ta bà cột cùng lưới mẹ ấy. Ồ mà nạp cột cùng mà rối, bà ta 30 đô la đi. Tại cái ôi mà rối, mà khai. Tại bà ta 3 thì. À nâng mẹ ấy lo ta. Bà. Cùng ôi ta bà ប្រើប្រាស់ 100 ឲ្យគេគុតគងឲ្យតែ 3 ហ្នឹងលុបបាទបាទអ្នកទឹកនោមផ្អែមបើសិនតែក្នុងករណីនិយាយពីរឿងលុយវិញអូអានឹងល្អបំផុតហើយប្រើប្រាស់តិចណាគុតគងច្រើនតែនេះនិយាយពីរឿងស្កខ្នុងឈាមវាអត់ល្អទេវាតែជារឿងបញ្ហាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទក៏សូមធ្វើការពន្យល់ប៉ុណ្ណឹងទៅចុះសម្រាប់ភាគទី 36 bà sân nẹ chư nâng cột ọt dốt mẹn ca lộng bá mà mẹn ca lộng bá nâng chìa bánh hà cháu đó chân nẹ chư thơ đi dốt ọt miên nẹ nà krau bì khuôn ấy nâng dốt đi nế bà ọt dốt đi à nâng chìa rương môi đầy mẹn ca lộng bá bà chân bong bốn bốn cùng lịch nét chùi xe phóng hay rôl bánh hà sô cập hiệp nè mình thà rương tực nôn bái mới rương ấy cái đó ở chì ngư ràm rây bong ổn ổn đọc sài ở toàn chênh nơi tận à muối xong chơi mà rô cùng hôn EBC rư có thả miên bầm nón trong thai toàn và trong thai toàn xong chơi mà rô cùng hôn EBC thì tăng nó khói bên lục xong nó lấy tù sạp nâng hơi hơi chùm nét đăng nó có nông YouTube này anh ai complex chui share to khỉa phòng đầm bây chia của xo là cam và chui bong ổn ổn tê còn ở trẻ hạt đăng nộ và chẳng xong ở cuốn chuộc khỉa nụ phía tì xam sập bầm bầm tỏ tiền.